Mouz beiv faix naaic, lauh mingh oix. Mouz hnangv daaih dongh tin naaic, beiv naaic, nziaamv ndongc faix oc, mingh oc. Faix naaic, daaih naaic, san miuc wetv duqv naaic, hinc cuotv naaic, lingc aac, maengx yaac maiv daaih naaic, dongh ziangh zaux aac, ceng aac, nzauh aac, youh aac. Haih gorngv maiv? Gorngv oc, gorngv nzueic oc. Maaih ninh baaux liuz nyungc nzuqc yie maiv haih jauv. Jauv, Lian Mbaav aac. Maiv haih jauv, jauv. Haiz naaic, guv jauv ninh buatc naanc nzung haic, ninh buatc naanc nzung, gorngv gorngv daaih daaih maiv ziqc zuiz ninh nyei nqox maiv njunh diev njunh deix zuov mienh maiv juv maaih saanv oc. Gorngv naaic. Mbuo se naaic gaax ninh mbuox heuc naaiv buatc naanc nor naaic, mbuo jauv se. Naaic gaax ninh mbuox heuc buatc naanc naaiv, se gorngv mbuox ninh aqv laah. Gorngv ei jienv yie daaih muonc naaic gaax ninh mbuox heuc buatc naanc naaiv, heuc ninh maiv nzauh naaic naaiv. Ga'sie muonc mbeix, fih naaiv yangh aac. Weic horc mbev. Weic horc beiv naanc ei guiex ninh aac, ciouv haiv diuh mbeix, zaux aac, zingh aac, mienh zaux aac, naanc bin mbuo miuc oix daaih nor. Nzoih duqv naaic oi, mengh oc. Zong maaih mbeix mienh aac, dorh nzauh guiex fongc mbuo. Ih lunx kuonx fiem jiex aac. Cen ndiev leiz nyouz aac, cien aac. Zoih mienh aac, guoqv maaih oix. Nzauh yie mbuo guiex fin oix, zoux maiv haih gorngv mbuo. Gorngv nzueic. Maiv doic mbuo. Yaac hopv haaix nyungc baac? Nangh hopv niaa naaic. Hopv sua maiv yaac coux ndau guaan maiv maaiz, maaiz i hopv sua dongh bun ninh saaux i aa le. Beuv ninh ga'suv zaqc buo zau buo njormh laaih oc, gu'nguaaz dorn aac. Ninh aac ngauv hopv liuz ninh aengx doic oc. Ninh maaih kanh nyei aemh fai gu'nguaaz fuqv naaiv? Kaax nangh ninh kanh nyei leiz gu'nguaaz, mbuo taax baengh bun ninh saaux i ziex aa gau ninh sung zaqc buo zau, ninh ga'buo njormh laaih. Mbuo gorngv waac haaix nyungc? Gorngv naaic ganh daaih dorc zuqc forng kanh nyei gu'nguaaz fai gu'nguaaz fuqv naaic? Yie ganh nyei oc. Gorngv nzung oc. Ga'dauh ndaanh daaih gorx nyei nzung oc. Njaih yie yangh hiuv gorngv aac. Gorngv aac, mbuo hnamv mbuo maaih naaiv haaix mbuo se gorngv jienv naaic mingh mbuo ganh dauh mbuo. Meih gorngv jienv haaix jangx meih gorngv mingh aqv. Jauv, jauv zuqc forng oc, jauv mbaanx. Jauv gorx-dien oc. Ziouc Dien Youz aac. Ziouc Dien Youz aac. Muoz faaux daaih muoz mangc mangc gaax borqv ninh ga'naaiv wuov deix zuqc forng mbuo. Gorngv ninh taan deix mbuo ninh duqv naanc nzauh aqv. Ninh gorngv ninh ziangh se maiv zuqc mienh nzauh naanc, ninh jeiv nor naanc ga'ndunx maiv ndunx oc. Diuh aac. Nyanc deix aac, ziouc daaih aac. Ih muonz mbuo gunv gorngv gunv ndo lorqc, mbuo nyei baeqc naanc nzung aac. Fai naaic yaac maaih yaac hiuv corc aac, diuh oc. Njaamv mbuo miuc aac. Haiz nyei deix aac, zaux bieqc naaiv, ziouc aac. Mienh yaac maaih mbuo naaic. Nqoi cuotv naaic hengx aac. Cuotv lorqc mbuo naaic, nyanc namx nyanc Namx youz mbuo yaac zuonx naaic. Mọi người nha. Mbuo cien biaux longx, daaih mbuo baac diuh nzung mi'aqv. Mangc dien wuov, muonz mbuo maiv gunv zunc jienv mingh nyei oc. Muonz mbuo deix sai ong zunc deix sai gorngv sai maaz laac. Mbuo deix i dauh aeqv, ong kuh hanc mv gorngv. Yaac faaux lorqc, heuc waac gorngv ndortv njiec, da'yietv aengx faaux diaux houv, muoz-doic aac. Faam-fai lunx daaih. Gorngv naaic nangv deix oc, daaih aemh juqc forng aqv ndaauv laeh, ninh mbuo dauh meih haaix nor laac? Nqoi mbuo bouc cai. Mv setv nzung, ninh mbuo naaiv haaix gorngv duqv aac. Forng aac, gorngv zingh youh aqv, yie muangx aqv, la'kuqv maiv benx naanc aqv loh. Nziaamv sieqv naaic fai aac. Mbuo nyiemv mbuo loh zuqc forng aac. Daaih YouTube cuotv mueic. Camv deix yie mbuo se hnangv naaic, daaih yie mbuo nyiemv mingh gaengh nyei. Yie maiv hiuv benx naanc zien taux. Gorngv deix zingh youh aqv, mbuo se gorngv deix maiv yie mbuo hnyouv Mbuo gorngv deix ka'lengc deix, mbuo nor se gorngv deix maiv, yie mbuo haiz hnyouv mun naaic nyei. Gorngv loh, muoz-doic mbuo aac. Haiz oc, diuh oc. Yiem horpc ndau. Weic oc. Ô, ndau dangh guoqv mbaeqc wuov nyei. Jaax leiz cingx nzaaux oix youh. Maaih oc. Nyiemc dorh weix zuangx oc. Yaac zeiz guei oc, gengh oc. Zeiz lorz nzaaux oc. Mborqv nyei. Mv haih gorngv nyei, gorx-diex nor. Nzueic nzangv haiz oc, diuh oc. Nyinh youh aac, daaih oc. Bà chủ ơi, bà chủ ơi. Haaix louc aac, teix yaac nzauh. Anh Tiến hát cái gì đây? Youh. À, anh không biết nghe à? Chịu rồi. Hát luôn. Thì em, bà chủ biết nghe không? Có chứ. Thế bà chủ hát lại cho anh Tiến xem nào. Bà chủ biết nghe và không biết hát. Biết nghe không biết hát thì nói còn gì. Biết nghe mà phải biết hát chứ. Yaac mbuo weic zuqc mingh nqoi qiex daaih maac sien. Dauh aac. Cangx biauv mv muoz-doic jiez guaan. Benx naaiv mbuo naaiv cai zieqv naaiv nqoi aac. Nqoi cuotv deix maac diuh haengh aac. Mbuo taux naaiv maac nyei naaiv. Kuei benx naaiv qiex jouh jouh daaih oc, mingh oc. Zien fai mv zien la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov, ziouc laangh. Gorngv aac, maaih nzengc gorngv deix hiuv daaih yie mbuo tengx meih mbuo mueic, yie mbuo mueic cuotv ndaangc. Thế bà chủ bảo không biết hát nên bà chủ hát hay thế. Bà chủ có biết hát không? Chịu rồi, này nói chịu rồi. Bó tay luôn. Nzoih faang ei, muonz aac. Mai chủ nghệ đâu đấy hả? Hả? Mai chủ nghệ đâu đấy? Nzoih oc. Hả? Các bạn. Nzoih aac. Cái gì? Ở Cao Bằng ấy. À. Thằng nào có nói chuyện với đi, nghe hát đi đang hay mà. Nghe phải khó nghe thế. Tình. Chịu rồi, này, người Dao mà hát. Jaax dingc mbeix juangc aac. Juangc fiem maac daaih waac, mienh youz naamh maah. Daaih zoih naamh maah. Nyei naamh. Faaux cai mbeix nyei youz. Nyei naamh. Jaax gorx zingh aac. Nzoih fiou suonc aac. Nzoih oc. Yie yiem jaax zoux ndongh naaiv. Yie se ninh jiex zoux ndongh naaiv naaiv yaac. Naaiv. Zunv dingc mbeix mbuo naaiv. Yiem ndau laangz. Duangh. Lorz hopv diuv camv guaax ninh mienh biaux deic-bung aqv. Fai mingh weic juangc juangc fiou maac ziex aac, yiem noic singx waac. Ziex aac, siou aac, daaih nor. Miuc aac. Haaix naamh mbeix maaih nyei oc. Yie ziangx gorngv duqv maah. Gorngv dieh longx. Yie muangx gaax. Ging daaih mbanc. Haih gorngv. Haiz ni gorngv naaic. Nzanc juangc oix fiem auv. Maanc doic mbic yie yaac mbeu oix Nyunc cong uix buix juangc gorx huonv oc, ih naaiv. Ih bung oc, heuc. Zuqc biauv nyanc mie domh oc. Ngaih nyanc mie domh laac. Gorngv nyanc mie domh, daaih meih gong mie domh. Laac. M'dauh ga'naaiv maengc đơn thân naaiv, lunx naaiv đơn thân aqv. Juangc fiem maah, mouc kan aac, daaih aac. Jaa hiuv naaic, zaih aac. Maaih lunx aac, zanc aac, mouc fangx haic bung. Jauv wuov, jauv aengx laanh naaiv, jauv zuqc faaux aqv. Da'baeqc ndau, ngaanv nyanc zuov oc. Sai yiem jaa-lingh naaiv. Ih gorngv nzung haaix dauh se hnamv oc. Daaih zoux lorqc jaa-lingh nor se. Yie mbuo zeiz nzengc o mangc mingh mv benx o maah. Mouc tov naaic zoux aac, gorngv haaix korv duqv zuangx. Nduov daaih da'nqaengc aqv. Jouh jouh aac, tong aac, miuc aac, daaih nor. O, gorngv nzung mbe gengh mun ni oc, yie mbuo se nqoi cuotv deix nyei niangh aac. Mouc tov naaic paaiv aac, weic zuqc niangh Gorngv mingh jaa-lingh aqv, buangh zuqc mbuo hov dongh ndie. Yie mbuo maiv hiuv zoux aqv. Nor, mbuo gorngv oc, yie ngaih gorngv. Mbanc mbuo gorngv aqv. O. Ninh cai gorngv loh. Liuz gaeqv aqv, liuz gaeqv aqv. Liuz gaeqv oc. Liuz gaeqv aqv, kungx mienv oc. O, naaiv se zueiz jienv naaiv maiv njiec nyei oc. Zueiz naaiv muangx ninh gorngv haah. Liuz gaeqv oc. Mbuo gapv borng ninh jaiv nqoi. Dengh ga'kuoqv tien nyiemv ga'ndiev muonc mv heng wuov. Ga'kuoqv tien jiex ga'ndiev nyiemv muonc mv mbiuv wuov. Jaax o. Jiu, jiu aac. Se nzoih nyunc aac, Nyunc ei cingx oc ziangh oc. Mingh mangc ninh ni. Mingh mangc ninh. Maiv mingh ndie-mbatc mbatc ninh oc. Yie mv mingh ndie-mbatc ninh. Naaiv guei maanc li. Fouv cai naaiv, nzoih naaiv. Yie zieqv duqv nyei. Mbaih mingh ndaangc hnaangx qam jienv mingh. Yie maiv gaengh mingh mbatc taux. Gorngv ndaangc hnaangx mbaih. Mingh gapv geh dien maah, yie mbuo mingh ga'ndaamv hnaangx leiz, geh mbuo yiem ndie nor, mv faaux jiex naaiv dorngx nyei yiem ndie. Hov mbuo gorngv waac camv haic, muangx haiz nzung oc. Mbatc yie juangc aqv. Yiem naaiv dauh youz dangh hoic oc. Fiem maah. Yie daaih aengx nzietv mbaeqc. Mbuo gorngv nzung laic, mbuo jaa-lingh jauv. Dauh, ninh gorngv waac camv haic, Jiu Forng aac. Mbanc mbuo gapv ninh gorngv naaic. Zorqv ninh dapv jienv nor, Jiu Forng dauh naaic maiv ndaangc yie naaic. Hiuv zie naaic yie huotv. Duqv naaic baac yaac njoux jaax ginv naaic cingx zuqc daaih oc, doh aac. Ziouc hiuv cingx liemh za'gengh ziqv weic aac,